Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Թագաւորներու առաջին գիրք, 21-րդ գլուխ։ Դաւիթ խոյս կու տայ Սաւուղէն։ Դաւիթ Նոբ գնաց Աքիմելէք քահանային։ Աքիմելէք սարսռալով Դաւիթը դիմաւորեց եւ անոր ըսաւ. «Ինչո՞ւ մինակ ես ու քեզի հետ մարդ չկայ»։ Դաւիթ Աքիմելէք քահանային ըսաւ. «Թագաւորը ինծի բան մը հրամայեց եւ ինծի ըսաւ. "Ոչ մէկը ոչինչ թող գիտնայ այն գործէն, որուն համար քեզ կը ղրկեմ, ոչ ալ քեզի հրամայածէս"։ Ես երիտասարդներուն այսինչ կամ այնինչ տեղը որոշեր եմ։ Հիմա ի՞նչ կայ ձեռքիդ տակ, ինծի հինգ հաց տուր կամ ինչ որ կը գտնուի»։ Քահանան Դաւիթի պատասխանեց. «Ձեռքիս տակ հասարակ հաց չկայ, միայն սուրբ հաց կայ։ Եթէ երիտասարդները գոնէ կիներէ զգուշացած են, թող ուտեն»։ Դաւիթ քահանային պատասխանելով անոր ըսաւ. «Իրաւ է թէ կիները մեզմէ հեռու մնացին մեկնած օրէս, այսինքն երկու կամ երեք օրէ ի վեր, եւ երիտասարդներուն անօթները մաքուր են։ Այս հացն ալ հասարակ կրնայ սեպուիլ, մանաւանդ որ այսօր անօթներու մէջ ուրիշ հաց կը սրբացուի»։ Ուստի քահանան սուրբ հացը տուաւ անոր։ Արդարեւ հոն ուրիշ հաց չկար, բայց միայն առաջադրութեան հացը, որ Տիրոջ առջեւէն կը վերցուէր, ու վերցուած օրը տաք հաց կը տրուէր։ Այդ օրը Սաւուղի ծառաներէն մէկը հոն Տիրոջ առջեւ արգելափակուած էր։ Անոր անունը Եդովմայեցի Դովէկ էր եւ Սաւուղի հովիւներուն գլխաւորն էր։ Դաւիթ Աքիմելէքի ըսաւ. «Այստեղ ձեռքիդ տակ նիզակ մը կամ սուր մը չկա՞յ։ Արդարեւ թագաւորին գործին ստիպողական ըլլալուն համար սուրս ու զէնքերս ինծի հետ չառի»։ Քահանան ըսաւ. «Ահա Փղշտացի Գողիաթի սուրը, որ Էլայի հովիտին մէջ մեռցուցիր, ան եփուտին ետեւը լաթի մը մէջ փաթթուած կը կենայ։ Եթէ ուզես զայն առնել, առ, քանի հոս անկէ ուրիշը չկայ»։ Դաւիթ ըսաւ. «Անոր նմանը չկայ, զայն տուր ինծի»։ Դաւիթ կանգնեցաւ եւ այդ օրը Սաւուղի պատճառով փախաւ ու Գեթի Անգուս թագաւորին գնաց։ Անգուսի ծառաները անոր ըսին. «Ասիկա Դաւիթը չէ՞, երկրին թագաւորը, իր մասին չէ՞ր որ պարողները խմբերգելով կ'ըսէին. "Սաւուղ իր հազարաւորները զարկաւ եւ Դաւիթ իր բիւրաւորները"»։ Դաւիթ այս խօսքերէն ազդուեցաւ ու Գեթի թագաւորէն Անգուսէն շատ վախցաւ։ Անոնց առջեւ իր դատողութիւնը այլափոխելով, անոնց ձեռքերու մէջ ինքզինք խենթ ձեւացուց։ Դռներու փեղկերուն վրայ նշաններ կը գծէր եւ իր լորձունքը մօրուքին վրայ կը վազցնէր։ Անգուս իր ծառաներուն ըսաւ. «Ահա այս մարդուն խելագար ըլլալը տեսաք, զայն ինչո՞ւ ինծի բերիք։ Միթէ ես խելագարներու կարօ՞տ եմ, որ ատիկա իմ առջեւս բերիք խելագարութիւն ընելու համար, ատիկա իմ տո՞ւնս պիտի մտնէ»։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամէն։